Bon apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Vandredi le 13 Zen. Dan nouvel apremidi, Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, i demann bann travayer STC pour respekte zot nouvo cold store ki'n fek ouver lo laveni Bois de Rose. E Biro Ombudsman ek Komisyon Drwa Imen in anonse ki zot pe revwar konzwentman sa prozedlwa ki pe fer lamannman dan lalwa lanrezistreman ek regilasyon bann parti politik. Annou vwar bann nouvel an detay. Biro Ombudsman ek Komisyon Drwa Imen in anonse ki zot pe revwar konzwentman sa prozedlwa ki pe fer lamannman dan lalwa lanrezistreman ek regilasyon bann parti politik. Zot in fer sorti bann konsern ki zot annan avek sa prozedlwa, e sa i enkli son lenpak potansyel lo bann regilasyon lo finansman elektoral. En lot i potansyel pour bann antite etranze finans bann aktivite parti politik an servan formasyon e ranforsi kapasite bann manm konman rezon pour sa finansman. Sakazam ek prevansyon terorizm pou bouz dan lasal Lakourdapel pour en pe letan Lendi. Sa pou permet premye akize dan sa ka, Mukesh Valabhji, regard bann dokiman ek bann zarm ki dan posesyon lapolis pour vwar kwa ki kapab servi konman levidans dan son defans. Yer, ziz ti donn lord lapolis pour fer Msye Valabhji ganny akse avek sa ki i pe demande pour li kontinyen son defans la, me zot in enform li bomaten lakour ki zot pa'n ganny ase letan pour met tou keksoz ansanm. E Lendi, Msye Valabhji pou annan 1 erdtan apartir 9 er pour li idantifye sa ki i pe rode. Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, in demann bann travayer STC pour respekte zot nouvo cold store ki'n fek ouver lo laveni Bois de Rose e pour pran byen swen avek sa fasilite. Prezidan ti pe koz kot louvertir ofisyel sa fasilite la bomaten dan kad bann aktivite lafet nasyonal. E sa cold store in kout anviron 110 milyon roupi ki'n finanse antyerman par STC menm, an servan son bann profi. Sa fasilite i ekspekte garanti pli bon stokaz e distribisyon bann prodwi manze, parey fri, legim ek lavyann, e i ekspekte antre an fonksyon konplet pli tar mwan prosen. Divizyon dimoun aze ek dezabilite kot Departman Lafanmir in organiz lamars sansibilizasyon ozordi bomaten. E sa lamars in konmanse kot lapos anvil, al fer letour kot moniman bisantener e fini kot car park lofis mer lavil. Bann partisipan ti enkli reprezantan bann diferan lazans e departman e zofisye prensipal devlopman progranm pour Departman Lafanmir, Marco Jerry, i dir ki sa levennman i annan pour bi sansibiliz piblik e debout ini kont labi ki target bann dimoun aze ek bann endividi ki avek dezabilite. Plizoumwen lontan ou fer workshop, ou fer bann sesyon. Me la nou fer en lamars kot tou dimoun i partisipe, i gou, nou pas dan lavil, dimoun pe vwar, zot okouran ki annan sa bann labi. E si dan okenn kes, parfwa, anler i sa letan ki dimoun i vin devan, ou ganny sans aprann bann nouvo kalite ka labi. E i regroup tou bann minister, departman, lazans konsernen, savedir servis sosyal, gouvernman lokal, Departman Lafanmir, tou bann sosyete sivil, kot nou tou nou zwenn e nou kapab ganny letan pour nou diskite, koze nou menm akoz nou travay ansanm, ler i annan sa bann ka labi, e nou kapab rod bann lezot fason ki mannyer nou kapab apros bann sitiasyon e osi sirtou pour anpes i arive, akoz plizoumwen nou pe reakte, plizoumwen in fini arive, nou bezwen fer lentervansyon, me sa i en fason pour nou fer sansibilizasyon, pour nou anpes sa bann labi arive. Prezidan Ramkalawan i parmi bann sef deta ek lezot dirizan atraver lemonn pour anvoy en mesaz kondoleyans Premye Minis Lenn Narendra Modi apre sa aksidan avyon Air India yer. Dan sa mesaz, Prezidan i dir ki'n aprann sa nouvel, sa avyon ki'n kraze zis apre ki ti'n leve Ahmedabad, ki'n kout lavi bokou, e ki lo non gouvernman e pep Seselwa e son non personnel, i partaz, ofer son kondoleyans profon anver gouvernman, lepep Endyen, lafanmir ek bann viktim. in dir ki nou lapriyer e panse i anver bann ki pe soufer e ki'n ganny afekte en fason ou en lot par sa trazedi. Pour en size spor lokal, swivan bann rankont eksper e rankont ministeryel boner sa semenn pour diskit lo Zwe CJSOI ki pou fer Sesel an Out, ozordi en group ki ti annan mazorite bann eksper ti al vizit bann landrwa sportif ki pou akeyir sa zwe. Parmi bann landrwa ki sa group in vizite, i Eden Bleu, kot laba pou fer konpetisyon vole de zenes e osi spor ki tonm anba la. Apre sa, zot ti al kot Sports Complex Roche Caiman, kot lamazorite spor pou fer. E tel ki osi Palais des Sports, kot laba, kot pou zwe basketball ek volleyball, e landrwa ki fer lavwal, e osi basen naze, zimnaz Omnisport, Stad Linite, e fini kot Vilaz Zwe pe ganny fer ki pou akeyir anviron 700 atlet. E sa group ti pe ganny dirize par direkter pour koperasyon, relasyon ek Zwe CJSOI, Lucas Georges, ki'n dir ki sa vizit in deroul byen. Nou menm nou pa ti ekspekte pou al sitan vit. E si ou war in fini, sa vedir nou lo bon semen. E nou ti pe ekspekte plis kestyon avek bann expert. Pa lo nivo minis, akoz minis nou konnen zot pa bann teknisyen, minis i pou regarde, i pa pou vwar petet bann defo. E bann teknisyen ki'n la, teknisyen pour tou pei in la, setadir ou pou vwar zot in satisfe pour dir ki nou azour avek bann keksoz e i pe satisfer zot demann. Nou Sesel, Seselwa, nou pa zanmen fail letan pour fer levennman. E parey ou pou vwar, tou bann dimoun i an plas pe travay e i annan en akselerasyon enkrwayab letan nou pe ariv lo laliny drwat. Atenn poursantaz la nou kapab dir nou 75 poursan. A wi. Ki reste pour fer vreman bann gran louvraz? Bann gran louvraz parey ou vwar, i reste zis sa bann pour nou kapab fini sa bann lozman ki parey ou vwar i ganny konstri ase rapidman. E pour fini, mon kapab dir, repentir bann venue, sa ki pa bann gran louvraz, enn de bann retouse pour kapab fer li pli zoli. Epi enn de bann pti, mon kapab dir, renovate, ase senp. E sa size spor in anmenn nou alafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.